Matsheloni a manakanaka maḽaifa oṱhe a muvhuso wa ḽiṱaḓulu. Ndi khou lumelisa vhathetshelesi vhoṱhe vhane vha nga vha vha khou thetshelesa mulaedza uyu u ḓo uri ri ṱuṱuwedzane musi ri tshi khou vhuyelela dzi kerekeni dzashu, musi ri khou vhuyelela dzi kerekeni nga ḽifhasi ḽoṱhe. Ndi tshifhinga tsha u livhuwa gundo. Ndi ngazwo ṱhoho heyi ndi tshi ri ndi tshifhinga tsha u livhuwa gundo ngauri gundo ro ḽi vhona musi ri kha lockdown, gundo ro ḽi vhona musi ro valelwa dzi nḓuni dzashu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi to amba ḽa buletshedza uri ro vha ri si roṱhe, ro vha ri na Ebenesa Mudzimu wa ndamulelo o ri lamulelaho a ri bvisa kha level 5 a ri swikisa kha level 5. Ri khou tshimbila naye Ebeneza, Ebeneza ane nṋe ra tshimbila naye a ri swikisa kha level 1. Ndi tshifhinga tsha uri dzi kereke hezwi dzo tou vula, hezwi zwivhidzo zwo vula nga u tou rali, ri yo pembela dzi kerekeni, ri yo u ita khuwa khulu, ri ri ro mu vhona Mudzimu wa ndamulelo, ro mu vhona Ebeneza. Haleluya! Matsheloni hanoni ndi khou ṱoḓa uri yo ṱuṱuwedzana nga ipfi ḽa Mudzimu ḽo ṅwaliwaho kha Vhakoronika ndima Vhakoronika ya u thoma ndima ya 51 ndi ḓo i thoma kha ndima ṱhukhu ya vhuṱanu na vhuraru u swika ya vhuṱanu na vhuṋa. Vhakoronika 1 ndima ya 16 9 8 to 9 ndo i wana ndi khou yo i vhala dzina ḽa Yeso. Yone yo ṅwaliwa nga u rali i ri, Livhuwani Yehova, ni mu huwele, ni huwelele dzina ḽawe. Livhuwani Yehova, ni huwelele dzina ḽawe. Ni ḓivhadze dzitshakha zwe a ita, ni mu imbele nyimbo na ngosha. Maḓembe oṱhe e a ita ni a bule. Haleluya! Ri khou ṱoḓa uri ri yo ṱuṱuwedzana nga ipfi ḽa Mudzimu ḽe nda ḽi vhea nga fhasi ha ṱhoho ya uri ndi tshifhinga tsho u livhuwa gudo musi ri khou vhuyelela dzikerekeni dzashu. Ndi tshifhinga tsha uri musi ri khou yo vhuyelela dzikerekeni Ri yo lilela Mudzimu, ri ri, Yehova, kha vha vhuyedzedze maanḓa avho nga ngomu zwivhidzoni. Kha vha vhuyedzedze, ngauri zwivhidzo zwo vha zwo no shanduka, zwo no vha mashubi. Ndi, ri khou yo lilela Mudzimu uri kha u yo vhonala vhone zwivhidzoni, ngauri zwivhidzo zwo vha zwo shanduka, zwo no vha mashubi. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Livhuwani Yehova. Vha nga ḓivhudzisa vhone matsheloni hanoni uri ndi ngani hu tshi pfi kha ri livhuwe Yehova, ndi ngani hu tshi tou vha na tshikolokolo tsha uri ri tea u livhuwa Yehova hezwi ri tshi khou ya dzikerekeni dzashu, hezwi dzikereke dzashu dzo vula, ndi ngani nṋe na vhone hu tshi pfi kha ri livhuwe Yehova. Ri livhuwa Yehova ngo ro vhona gundo mani ngauri ri kha level 5 musi ri kha lockdown ro valelwa dzinḓuni ro mu vhona Mudzimu ndi ngazwo ri tshi tea u to ima zwivhidzo we ndi ngazwo ni tshi tea u to ima ra vhea mukosi ra yo livhuwa Mudzimu washu. Ndi tshifhinga tsha u livhuwa Jehova hetshi, ri tshi khou livhuwa gundo ḽe ra ḽi vhona musi a kha ri kha level 5 ḽe ra ḽi vhona gundo musi ro valeliwa nga ngomu dzinḓuni dzashu musi hu tshi khou pfhi vhulwadze a vhu fholi mani mara ra vhona gundo nga Mudzimu washu ra vhona gundo nga Ebeneza Mudzimu wa ndamulelo a ri lamulela. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Livhuwani Yehova, ni mu huwele, ni huwelele dzina ḽawe. Ndi tshifhinga tsha u huwelela dzina ḽawe. Hezwi ro vhuyelela dzikerekeni, ri khou tea u ima ra huwelela dzina ḽawe, ra ḽi bula, ra nga Davida we ri a tshi bula a ri, Yehova ndi a vha funa, Yehova ndi a vha funa, Yehova ndi a vha funa. Vha gai vhanna na vhafumakadzi vhane vha nga takuwa? Vha vhea mukosi sa Dafita vha ri, Yehova u dzhavhelo ḽashu, Yehova u dzhavhelo ḽanga, Jehova u dzhavhelo ḽa vhananga, Jehova u dzhavhelo, u dzhavhelo ḽa ḽifhasi ḽoṱhe. Ro u vhona ri kha level 5, ri na hune ra shavhela hone. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ya phanḓa ḽa ri, Ni ḓivhadze dzitshaka zwe a ita. Ndi tshifhinga tsha uri hafho hune vha vha hone, hanefho vhukati ha tshivhidzo tshine vha khou kereka khatsho, vha tea u ḓivhadza dzitshaka zwe Jehova a vha itela. Hanefho mushumoni hune vha shuma hone, vha tea u ḓivhadza dzitshaka zwe Jehova a ita. Hanefho vhukati ha muṱa wavho, mani vhone, ndi tshifhinga tsha u ḓivhadza shango zwe Jehova a vha itela. Ndi nga tshilidzi u ḓi wana ri songo kavhiwa nga vhulwadze, ndi nga tshilidzi u ḓi wana vhulwadze vhu songo swika tsini na riṋe. A si nge riṋe ra vha vhavhuya, haleluya, a si nge riṋe ra ṱalifha, haleluya. Ndi nga tshilidzi tshe Yehova a ḓivhonadza. Ndi tshifhinga tsha u livhuwa Jehova hetshi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ya fhasi ḽa ri, Ni mu imbele nyimbo na dzingosha. Hoyu Mudzimu washu ndi tshifhinga tsha uri musi vha hanefho kerekeni mani vha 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 tshi khou losha, vha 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 khou losha, vha khou losha Mudzimu, vha khou mu imbela dzinyimbo na dzingosha, vha tshi khou bula vhuhulwane havho. Vha hanefho vhukati ha muṱa mufumakadzi ndi tshifhinga tsha u imba dzinyimbo. No tou imba vha tshi imbela Mudzimu wavho. Ndi tshifhinga tsho imba dzinyimbo musi vha tshi khou kuvha vhone mufumakadzi. Ndi tshifhinga tsho imba dzinyimbo na dzingotsha. Ndi tshifhinga tsho imba dzinyimbo hanefho vhukati ha nnḓu yavho musi vhone vha khou kiḽina. Musi vhone vha khou kiḽina hanefho nḓuni yavho. Kha vha vhe na tshifhinga tsho imba dzinyimbo dza Mudzimu wavho vha tshi khou mu renda, vha ri, Ro vhona Mudzimu, ro vhona u tshi ri itela ḓembe, ro vhona ri kha level 5. Haleluya! Vha gai vhanna vhane vha nga takuwa vha hanefho vhukati ha mishumo hune vha khou shuma hone vha tshi khou imbela Mudzimu wavho dzinyimbo na dzingozha, vha hanefho vhukati ha goloi vha tshi khou reila goloi yavho vha tshi khou imbela Mudzimu dzingozha na dzinyimbo. A si tshifhinga tsho imba dzibatlanga hetshi, ndi a si tshifhinga tsho imba dzibatlanga, ndi tshifhinga tsho imba dzinyimbo na dzingosha dzo tou renda Mudzimu. Re ro vha vhona, ro vha vhona vha tshi vhonala, ro vha vhona vha sa ri laṱedzi. Haleluya! A si tshifhinga tsho u tamba vhukati ha zwivhidzo, ndi tshifhinga tsho imba dzinyimbo na dzingosha vhukati ha zwivhidzo. He ḽifhasi ndi tshifhinga tsho imba dzinyimbo ri tshi imbela Mudzimu washu. Haleluya! Ni ḓivhadze dzitshaka zwe a ita, ni mu imbele dzinyimbo na ngosha. Maḓembe oṱhe a ita ni a bule. Vha gai? Ndi tshifhinga mani? Vha gai vhanna na vhafumakadzi? Vha gai vhaswa vha vhaṱhannga na vhasidzana vhane vha nga bula maḓembe a Mudzimu e a vha itela? Ndi tshifhinga tsha u bula maḓembe hezwi ro vhuyelela dzikerekeni. Ndi tshifhinga tsha u bula maḓembe hezwi ro vhuyelela zwivhidzoni zwashu. Ndi tshifhinga tsha u bula maḓembe hezwi ro vhuyelela mani. Ri ri ro mu vhona Mudzimu wa maḓembe a tshi ri phemphisa, ro mu vhona Mudzimu wa maḓembe a tshi ḓivhonadza. Haleluya, haleluya! Hu tea u pfala dzikhuwa vhukati ha zwivhidzo, hu tea u pfala dzikhuwa vhukati ha ḽifhasi. Ri tshi khou livhuwa Mudzimu washu, ri khou imbela Mudzimu washu dzinyimbo na dzingosha. Haleluya! Kha ri ime ri yo imbela Mudzimu washu, kha ri imbe ri yo imbela Mudzimu washu. Henezwi ri khou livhuwa gundo, musi ri khou livhuwa gundo ni tea u huwelela dzina ḽawe. Musi vha khou livhuwa gundo ndi tshifhinga tsho u huwelela dzina ḽawe, ndi tshifhinga tsho amba nga dzina ḽawe ḽa mukona zwoṱhe, ḽa mukona zwoṱhe. Ndi tshifhinga mani vhone tsha uri musi vha khou livhuwa gundo vha huwelele dzina ḽawe. Vha gai vhanna na vhafumakadzi musi vha tshi khou livhuwa gundo vha ima vha huwelela dzina ḽavho ḽawe, vha ima vha. huwelela dzina ḽawe ḽa ene mukona zwoṱhe, vha ri Ebeneheza, Mudzimu we a ri lamulela, Ebeneheza, Mudzimu we ra vha ni naye o ri ti o ri kuvhatedza vhukati ha lockdown. Haleluya! Musi vha tshi khou livhuwa gundo, ndi tshifhinga tsha u vha ḓivhadze ḽifhasi ḽoṱhe zwe a vha itela, zwe a ita kha ḽifhasi ḽoṱhe. Ndi tshifhinga tsha uri vhone vha ḓivhadze musi ḽifhasi ḽoṱhe, musi vha tshi khou livhuwa gundo, vha tea u ḓivhadza ḽifhasi ḽoṱhe zwe a vha itela, zwe a itela lushaka lwa havho, zwe a itela muṱa wa havho, zwe a itela tshivhidzo tsha havho. Zwivhidzo zwavho zwo no shanduka, zwo no vha mashubi. Ndi tshone tshifhinga tsha uri vha u vhea mukosi. Haleluya! Musi vha tshi khou livhuwa gundo, vha tea u mu imbela dzinyimbo. Hezwi vha tshi khou livhuwa gundo mani vha hanefho vhukati ha muṱa wavho, vha tea u mu imbela dzinyimbo na dzingosha, vha tea u mu imbela dzinyimbo na dzingosha, vha tea u mu renda, vha mu khoḓa, vha ri a hu na o no nga ene mani. Vha hanefho vhukati ha tshivhidzo musi vha tshi khou livhuwa gundo, vha khou tea u mu imbela dzinyimbo na dzingosha. Vha hanefho vhukati ha kereke ine vhone vha kereke khayo, ndi tshifhinga tsho mu imbela dzinyimbo na dzingosha. A si tshifhinga tsho imba dzibatlanga hetshi, a si tshifhinga tsho imba zwingondo hetshi, ndi tshifhinga tsho imbela Mudzimu dzinyimbo na dzingosha. Musi vha tshi khou livhuwa gundo, maḓembe oṱhe e a ita vha tea u a bula mani vhone hanefho tshivhidzoni tshine vhone vha kereka. Musi vhone vha khou livhuwa ḓe vha khou livhuwa gundo, vha tea u bula maḓembe oṱhe a ita ḽifhasini, vha tea u bula maḓembe oṱhe a ita vhukati ha muṱa wavho, vha tea u livhuwa maḓembe oṱhe a ita vhukati ha tshivhidzo tshine vhone vha khou kereka khatsho. Oh, haleluya! Ri shumela Mudzimu wa maḓembe, ri shumela Mudzimu wa maḓembe. Zwi ḓurela nṋe na vhone hanefho tshivhidzoni tshine vha kereka. Mufunzi wanga, ndi tshifhinga tsha u bula maḓembe a ita, ndi tshifhinga tsha u bula vhuhulwane ha Mudzimu wavho, ndi tshifhinga tsha u ṱuṱuwedzana nga Mudzimu washu. Haleluya! Ro mu vhona Mudzimu a sa ri laṱedzi, ro mu vhona Ebeneza, Mudzimu a ndamulelo. Musi vha tshi khou mu bulela gundo, vhone vha tea u tou zuwa nga dzina ḽawe ḽikhethwa. Vha gai vhanna na vhafumakadzi vhane musi hezwi vha khou bula gundo vha tea u tou zuwa dzina ḽawe? Vha ri dzina ḽawe ḽo khethefhala mani, a ḽi ngi maṅwe madzina. Mukhethwakhethwa ndi iwe Jehova, shango ḽoṱhe ḽo ḓo ḽo khoḓa na u renda. Ha, vha gai vhane vha nga ima nga haya matsheloni vha vhea mukosi, vha vhidzelela Mudzimu washu, vha vhea mukosi vha ri Mudzimu vhone vha a kona, Mudzimu ro vha vhona, ro vha vhona ri kha level 5. Ipfi ḽa Mudzimu kha Dziphisalema ḽi amba ḽa ri, Nṋe muya wanga wo takalela Yehova, u mu pembelela nge a tshi a ntshidza. Vha gai vhafunzi vhane vha hanefho vhukati ha zwivhidzo zwo vulaho zwino vha nga ima musi vha tshi khou livhuwa gundo vha ri wanga muya u takalela Yehova, wanga muya u pembelela u tshidziwa nga Yehova. Vha gai vhanna na vhafumakadzi vhane vha nga ima vha nga muapostola vha nga mupisalema we a tou bula a ri muya wanga u takalela Yehova, muya wanga u takalela Yehova, Yehova we a ntshidza. Ndi tshifhinga mani tsha uri vhone vha tshi khou livhuwa gundo vha ime vha takalele Yehova wavho, vha ime vha mu pembelele, vha tshi pembelela u tshidziwa ngaye, vha tshi pembelelwa Mudzimu we vha tou mu vhona, vhe vha mu vhone vha kha level 5, vhe vha vha swikisa kha level 1. Haleluya! Ri khou amba nga Mudzimu a konaho, ri khou amba nga Mudzimu a sa balelwi, ri khou amba nga Mudzimu a fhaṱutshedzaho, ri khou amba nga Mudzimu we riṋe ra mu vhona. Haleluya! Ndi tshifhinga tsha u livhuwa Jehova. Ndi ngazwo David o to amba hafha musi a tshi khou imba, a tshi khou imbela Mudzimu wawe, a tshi khou to livhuwa Mudzimu wawe nge a to zwi vhona. Nga na vhone vha nga takuwa vha nga Davida vha imbela Mudzimu wavho. Zwiga zwivhidzo nga haya matsheloni zwine zwa nga takuwa zwa imbela Mudzimu wazwo. Vhe ro mu vhona Mudzimu. Kereke dzo no shanduka nga mashubi. Ro mu vhona Mudzimu a sa laṱedzi. Ro mu vhona Mudzimu a tshi ri vhuyedzedza zwivhidzoni. Haleluya! Kha ri yo rabela ri tshi livhuwa ipfi heḽi. Baba Mudzimu vho luga, Mudzimu vha re hone, Mudzimu vho no pfa. Nga tshetshi tshifhinga tsha u livhuwa gundo ḽe riṋe ra tou ḽi vhona, hu si ḽe ra tou ḽi pfa, ḽe ra tou ḽi vhona musi ri kha lockdown. Ebeneza Mudzimu wa ndamulelo a na riṋe u ri kuvhatedza. Ebeneza Mudzimu wa ndamulelo a tshimbila na riṋe a ri swikisa kha level 1. Mudzimu wanga ndi tshifhinga tsho livhuwa vhone Jehova. Musi ri khou livhuwa gundo, nṋe ri livhuwa vhone Jehova, ri huwelela vhone ri ri kha vha ḓivhonadze, ri huwelela vhone uri kha vha vhonale ḽifhasi ḽoṱhe, ri huwelela vhone ri ri a ri nga fhumuli arali ḽifhasi ḽi sathu u shanduka, a ri nga fhumuli Jehova u vhuya u swika vhone vha tshi ḓivhonadza, a ri nga fhumuli matsheloni hanoni. Baba kha vha yo vhonala mulaedza hoyu baba kha u yo ṱoka midzi kha houḽa mufumakadzi kha u yo ṱoka midzi kha houḽa munna kha u yo ṱoka midzi kha nṋe ne nda khou amba kha u yo ri shandukisa mudzimu wanga hu vhuse vhone ri kone u pfesesa uri ndi tshifhinga sa tsha u livhuwa vhone Jehova ndi tshifhinga tsha u livhuwa gundo ndi tshifhinga tsha uri zwivhidzo zwo vula ngo to rali ri vhe na mushumo sa vhana vha Mudzimu vho livhuwa gundo wo yo pembela zwivhidzoni zwashu wo yo pembela musi ri vhukati ha miṱa washu ri vhe ri khou pembela musi ri vhukati ha mishumo yashu ri vhe ri khou pembela ri khou mu zuwa ri ri a huna no nga hene we ra mu vhona a tshi ri dededza a ri bvisa kha level 5 a ri swikisa hafha. Amen and amen. Thank you, Jesus.